Ühtede jaoks on jõulud kohustus teha kinke võõrastele. Kinke, millega ei ole midagi peale hakata. Teine teeb aga väärt kingitusi oma inimestele. Tele2 kliendid loevad Delfi kogu tasulist sisu jaanuari lõpuni tasuta. Ühed kingivad võõrastele, teine oma inimestele. Pane kingikotti jõuluhinnaga telefon Tele2-st, sest head hinnad kehtivad nii ühtedele kui teistele. Tele2.